Mikil andstaða er meðal leiðtoga heimsins við ákvörðun Bandaríkjaforseta um að hætta fjárframlögum til Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar. Utanríkisráðherra segir þetta alls ekki tímapunktinn til þess að ganga frá borði. Stjórnvöld þurfa að veita fyrirtækjum skýr svör sem segja fólki sem þegar er í lækkuðu starfshlutfalli, segir framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins. Vinnumálastofnun greiði fólki á uppsagnarfresti, ekki hlutabætur. Danskir nemendur fóru í skólann í morgun en yfirvöld í Danmörku eru með þeim fyrstu til að opna skóla að nýju. Önnur Norðurlöndi eru einnig farin að aflétta takmörkunum vegna faraldursins. Bæjarhátíðir verða víða með breyttu sniði í ár vegna samkomu takmarkana. Fiskideginum mikla hefur verið aflýst en Vestmannaeyingar stefna enn að því að halda þjóðhátíð. Listafólk, aðdáendur og vinir heiðruðu Vigdísi Finnbogadóttur fyrrverandi forseta á nýræðisafmælinu í dag. Hátíðahöld voru minni í sniðum en til stóð en Vigdís segist fegin að dagurinn hafi verið bjartur og fagur. Gott kvöld. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, segir að Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hafi brugðist hlutverki sínu í baráttunni við koronaveirufaraldurinn og Bandaríkin ætli því að stöðva greiðslu til stofnunarinnar. Þær nema nokkur hundruð milljónum bandaríkjadala árlega. Today I'm instructing my administration to halt funding of the World Health Organization while a review is conducted to assess the World Health Organization's role in severely mismanaging and covering up the spread of the coronavirus. Bandaríkin leggja mest allra ríkja til Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar. Rúmlega 600.000 hafa greinst með sjúkdóminn í landinu. Staðfest tilfelli fóru yfir 2 milljónir á heimsvísu í dag, en talið víst að mun fleiri hafi veikst. Trump segir að starfsfólki Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar hefði átt að vera ljóst fyrir áramót að veiran gæti borist hratt á milli manna, og hefði átt að bregðast við strax í stað þess að leyna upplýsingum og trúa því að kínversk yfirvöld hefðu stjórn á útbreiðslunni. Our countries are now experiencing tremendous death and economic devastation because those tasked with protecting us by being truthful and transparent failed to do so. Þjóðarleiðtogar víða heim eru ósáttir við ákvörðun Trumps. Nú sé tilefni til að gera hið gagnstæða og efla stofnunina í baráttu við faraldurinn. We regret the decision of the president of the United States, when we're divided, the virus exploits the cracks between us. No doubt, areas for improvement will be identified, and there will be lessons for all of us to learn. But for now, our focus, my focus, is on stopping this virus and saving lives. Landlæknir og sóttvarnarlæknir efast þessa ákvörðun Trumps og segja auðvelt að vera vitur eftir á. Verkefni Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar hafi verið erfitt. Ég er alltaf þeirra skoðunar, þeirra ábjátar, þá byrja maður að líti eigin barm áður maður fer að bendi aðrar áttir. Ég hugsa Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin eins og allir, eins og við, eins og allir þurfi auðvitað að fara í gegnum hvernig þau hafa tekist á við faraldurinn. Ég hef enga ástæða til að ætla að Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin hafi gert einhver mistök. Menn getum greint á það hversu fljótir þeir hafa verið til að gefa ráðlingingar eða bregðast við eins og alltaf verið, en þetta hefur verið svona fordama lausir atburðunir sem alltaf hefur verið að klifa á. Ég myndi kannski ekki taka svona djúft í árinni svo forseti Bandaríkjanna. Yfirvöld hér á landi hafa aukið framlög til stofnunarinnar tæpar 30 milljónir króna eftir að veiran kom upp. Guðlaugur Þór Þórðarson utanríkisráðherra segir að líklega hafi ýmislegt misfarist en nú sé mikilvægast að vinna bug á veirunni í sameiningu. Þessi stofnun eins og allar aðrar er ekki hafin í gagnrýni og það er mjög mikilvægt, sérstaklega þegar þessi er lokið að við förum þá yfir hvað hefur gengið vel og hvað hefur gengið illa. En þetta er alls ekki tímapunkturinn til þess að ganga frá borði og svo mikið er víst að þessi veira og hún þekkir engin landamæri og hún er sameiginlegt vandamál okkar allra. Og þessi stofnun er besta tæki sem við höfum núna til þess að vinna saman að því að uppræta hana.
Stjórnvöld hafa samið að nýju við Icelandair um að tryggja lágmarksflugsamgöngur til og frá landinu vegna COVID-19 faraldursins. Fyrir samningur átti að renna út í dag. Áfram verður flogið til Boston, Lundúna og Stokkhólms til og með 5. maí. Icelandair flýgur samtal 16 ferðir til áfangastaðana þriggja. Þessar flugtengingar eru meðal annars nauðsynlegar til þess að tryggja að íslenskir ríkisborgarar sem staddir eru erlendis geti komist heim. Ríkið greiðir að hámarki 100 milljónir króna vegna samningsins. Hlutabætur verða ekki greiddar til þeirra sem eru á uppsagnarfresti. Framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins segir að stjórnvöld þurfi að hafa skýr svör þegar að fyrirtæki þurfi að segja upp starfsfólki á hlutabótum. Vinnumálastofnun segir að ekki verði greiddar hlutabætur til þeirra sem eru á uppsagnarfresti. Grundvallarskilyrði fyrir greiðslu hlutabóta sé að ráðningasamband sé í gildi milli fyrirtækis og launamanns. Hafi atvinnurekendur misskilið þetta, skorar Vinnumálastofnun á þá að draga uppsagnirnar til baka. ASI og Samtökum atvinnulífsins bar ekki saman hvernig nýta mætti hlutabótaleiðina. Það þarf að greina þau fyrirtæki sem eru í vandræðum út af þessu ástandi og bjarga þeim. En það er náttúrulega algjört skilyrði að það sé þá verið að bjarga störfunum líka. ASI hefur fengið ábendingar þrjú stór fyrirtæki og nokkur smærri sem hafa notað hlutabótaleiðina til að segja upp starfsfólki og nýta fé úr ríkissjóði í stað eigin fjár til að greiða laun í uppsagnarfresti. Voru það leiðbeina ykkar félagsmönnum á rangan veg áður? Ég myndi ekki orða það með þeim hætti. Lögin voru óljós, afstaða Vinnumálastofnunar, lá í raun ekki fyrir í dag. Og þegar hún gerir það, þá að sjálfsögðu tökum við höndum saman allir aðilar vinnumarkaðarins og Vinnumálastofnun rétta framkvæmd þessara laga. Þetta eigi við öll aðildarfélög Samtaka atvinnulífsins. Viðbúið að einhver fyrirtæki, sér í lagi í ferðaþjónustu, þurfi að segja upp fólki á næstu viku. Já, þá er það þannig að fólk á rétt á uppsagnarfresti miðað við starfið eins og voru í áður hlutabótaleiði var nýtt. Boltinn mun lenda hjá stjórnmálamönnunum eða stjórnvöldum aftur þegar að fyrirtæki fara í uppsagnir á starfsfólki sem er í hlutabótaleið. Dæmi getur verið fyrirtæki sem situr alla starfsmenn sína í skert starfshlutfall en neyðir síðan til þess að segja einhverjum upp. Stjórnmálin þurfa að koma með svar við því og það er ekki margir daga til stefnu fyrir þau. Ásmundur Einar Daðason, félagsmálaráðherra er í Skallagrímsgarði í Borgarnesi. Ásmundur, nú eru líkur á því að einhver fyrirtæki sem að hafa þegar nýtt hlutabótaleiðina, þurfi að segja fólki, hvað hægt að gera í því? Já, það liggur auðvitað alveg ljóst fyrir að hlutabótaleiðin var hugsuð til þess að það væri hægt að viðhalda ráðningarsambandi á milli vinnuveitandas og starfsmannsins og þannig að það er algjörlega skýrt að það er ekki hægt að segja fólki upp á meðan. Það lá alltaf fyrir vilji löggjafans í því og Vinnumálastofnunar líka. Hins vegar er það ljóst líka að þetta úrræði, það er tímabundið, það rennur út 31. maí og við vorum mjög meðvituð að hafa það tímabundið vegna þess að við vorum tilbúin til þess að endurskoða það með að við hvernig þróun hefur verið að verða. Við trúðum því að þegar þetta var sett að þetta yrði mjög stutt þessi brú sem þyrfti að brúa en síðan hefur svona faraldurinn verið dýpri og efnahagslæðin dýpri þannig að það liggur alveg ljóst fyrir að við þurfum að endurskoða áformin og við munum gera það og komum fram með frumvarp þar að lútandi áður en sem hægt verður að leggja fram á Alþingi áður en að þessi leið rennur út 31. maí. Geturðu sagt okkur Ásmundur eitthvað það hvaða er sem er á tekniborðinni hjá okkur og þú ert að boða? Nei, við erum í rauninni bara búin að vera vakta þetta dag frá degi, eins og ég segi, það er nú ekki einu sinni hálfnaðis á tími sem þetta frumvarp átti að gilda til 31. maí og við erum að vakta stöðuna dag frá degi og fylgjumst mjög grannt með henni, hvað er að gerast, hvenær við sjáum fyrir endan á faraldrinum, hvaða áhrif það er að hafa á vinnumarkaðinn og til hvaða vinnumarkaðsúrraða þarf að grípa til. Bæði gagnvart fyrirtækjunum og ekki hvað síst og sérilagi gagnvart fólkinu og réttindum þess og möguleikum þeirra til þess að viðhalda sinni vinnu og úrræði til þess að styrkja vinnumarkaðin í heildsinni vegna. Við trúum því að þetta við förum hratt í gang og við ætlum að koma aðgerði til þess að ýta undir slíkt. Ásmundur Einar Daðason, félagsmálaráðherra, takk fyrir að vera með okkur í beinni útsendingu frá Skallagrímsgarði í Borgarnesi. Byrjað er að mæla mótefni gegn koronaveirunni hérlendis. Fáir greindust með hana í gær og þótt slökun og samkomubanni eftir 4. maí hafi verið kynnt í gær.
Þarf að muna að halda fullri einbeitingu þangað til, segir yfirlögregluþjónn. Auglýsing um útfærslu og afléttingu samkomutakmarkana verður birt öðru hvoru megin við helgina. Já, ég held að það sé svolítið hættulegt núna að töldu marga kosti þegar að láta vita sem er góðum fyrir okkar við ætlum að gera. En á sama tíma er hættan að við förum strax að hegða okkur samkvæmt þessu. Við þurfum að halda áfram, við erum bara í slagnum ennþá og þurfum að halda áfram fullri einbeitingu til 4. maí. Aðeins 7 greindust með smit í gær, 5 á höfuðborgarsvæðinu og 2 á Vestfjörðum. Innan við 3% sýna á veirufræðideild Landspítalans voru jákvæð og innan við 0,5% á íslenskri erfðagreiningu. 5 vikur eru síðan svo fáir greindust. 32 COVID-smitaðar liggja á Landspítala, þar af 7 á gjörgæslu og 3 þeirra í öndunarvél. 2 eru á sjúkrahúsinu og Akureyri og annar þeirra í öndunarvél. Búist er við að hápunktur í álagi á spítölum verði afstaðin um helgina. Fari svo ætla landlæknir að leggja til við heilbrigðisráðherra á mánudaginn að valkvæðar skurðaðgerðir og speglanir verði leyfðar. Til stóð að bannið gilti út maí. Í næstu viku vera kynnta tillögur um tilslakanir á heimsóknarbanni á hjúkrunarheimili. Við tölum eftir rætt það undanfarið og ég hef minnst á það að þurfi að setja einhvers konar hömlur á ferðamenn, bæði erlenda og íslenska ferðamenn. Starfshópur er að leggja loka hönd á tillögur um þetta. Sóttvarnarlæknir vonast til að hægt verða greina frá tilmælum um ferðahömlurnar öðru hvoru megin við helgina. Ég held að sóttvarnarapparati hljóti að beina sjónum sínum að því hvernig menn hafa tekist á við faraldurinn í hverju landi fyrir sig. Það er að segja, ég reikna með því að við komum til mörg að treð til að láta fólk koma inn í landið frá landið þar sem að faraldurinn er ennþá í hámarki. Íslensk erfðagreining hefur skimað hjá 28.300 manns, þar af hjá rúmlega 5.000 fyrir veirufræðideild Landspítalans. Þá er búið að taka blóðsýni til að mæla fyrir mótefni hjá 800 manns. Athugað er hvort fólk myndar almennilegt ónæmi gegn veirunni og hversu margir eru með mótefni þótt er að ekki fengið sjúkdómseinkenni. Og á grundvelli þessa er hægt að meta svolítið líkurnar á því að svona faraldur blossi upp aftur. Vísindamenn íslenskarar erfðagreiningar, landlæknis og Landspítalans birtu í gær grein í New England Journal of Medicine um útbreiðslu veirunar hér og það hafi fundist 130 stökkbreytingar í henni sem ekki hafi fundist annars staðar. Að vísu er svolítið meiri áhersla á niðurstöðnar sem kom út úr erfðagreiningunni af því að það svona bendir til sögu veirunar hvernig hún hefur breyst, hún hefur verið að ferðast heiminn. En annars er þetta bara lýsing af því sem við öll vitum og erum búin að hlusta á við í þessum hátegisfundi þeirra þremenninga. Hjón í Hveragerði sem létust úr COVID-19 voru borin til grafar í dag. Alls hafa 8 látist hér á landi af völdum koronaveirunar. 200 manns röðuðu sér upp sitt hvoru megin Hverahlíðar götuna sem liggur að Hveragerðiskirkju og vottuðu hjónunum Reyni Má Guðmundssyni og Jóninnu Margréti Pétursdóttur virðingu sína. 20 gátu verið viðstattir athöfnina í kirkjunni en hún var einnig í beinni útsendingu á Facebook svo fleiri gætu fylgst með. Annars staðar á Norðurlöndunum er farið að aflétta takmörkunum vegna faraldursins. Kennsla hófst í skólum í Danmörku í morgun og einangrun finnsku höfuborgarinnar var aflétt. Allar ferðir til og frá Úsima héraði Helsingi og nágrenni voru bannaðar 25. mars til að reyna að hefta útbreiðslu veirunar. Þar hefur megnið af tilfellunum greinst en veiran hefur nú borist allt landið og því ekki talin ástæða til að takmarka ferðafrelsi lengur. Þar hafa rúmlega 3.200 greinst og 64 látist. Það eru tvöfalt fleiri tilfelli í Danmörku en þar var lokunum einnig aflétt í dag þegar skólar voru opnaðir að nýju. Skólastarfið og kennslan er þó með breyttu sniði en fyrstum sinn mega aðeins nemendur 5. bekkjar og niður úr mæta í skólan. Mette Frederiksen forsætis á þeirra heimsótti nokkra skóla í morgun og kynnti sér nýjan veruleika bæði kennara og nemenda. Ég er dypt imponerað af hvor hurtigt det lykkes på en skole som den her Lykkebo i København og omstille sig fra at være lukket ned til pludselig at begynde at åbne op igen. Og børnene er jo vildt glade for at se deres kammerater igen og komme i skole. Det er længe siden vi har hilst på hinanden og sagt hej. Jamen, det har været lidt kedeligt og ensomt. Ja. Mig og Jeppe, vi fjoller rigtig meget. Så vi griner hele tiden. Bare kig på hinanden, så griner vi. Og det har været sådan, derhjemme det er det overhovedet ikke sådan. Det er slet ikke det samme.
5 af þeim 7 sjávarútvegsfyrirtækjum sem kröfðust rúmlega 10 milljarða í skaðabætur frá ríkinu vegna makrílúthlutunar ætla að falla frá málsókn. Fram kemur í tilkynningu frá Eskju, Gjögri, Ísfélagi Vestmannaeyja, Loðnuvinnslunni og Skinni í Þinganesi að þetta sé gert í ljósi koronuveiru faraldursins. Huginn og vinnslustöðin hafa ekki tilkynnt að falli verði frá málsókn. Nánar þetta á rú.is og svo í 10 fréttum okkar í kvöld. Fiskideginum mikla hefur verið aflýst og stórir viðburðir í Reykjavík verða með breyttu sniði í sumar vegna samkomu takmarkana. Vestmanneyingar stefna enn að því að halda sína þjóðhátíð. Sóttvarnarlæknir hefur lagt til að samkomur verði takmarkaðar við 2000 manns að hámarki, að minnstakosti út ágúst. Því er ljóst að fjöldatakmarkanir eigi eftir að hafa mikil áhrif á hátíðarhöld í sumar. Fiskidagurinn þannig að þetta bæði mikil þéttni, við erum að afhenda mat, mikið erlendum gestum, hvernig sem það svo sem hefði orðið og svo eru stór hluti okkar gesta, eru eldra fólk og svo list, finnst við sína ábyrgð og hérna að þetta sé skynsamlega ákvörðun. Búið að aflýsa fiskideginum mikla aðra helgina í ágúst, en enn er stemt að því að halda þjóðhátíð í Vestmannaeyjum. Með hvaða hætti enn óljóst en forsvarsmenn segja það skýrast þegar nær dregur. Ein með öllu á Akureyri verður á sínum stað verslunarmannahelgina, þó hugsanlega með breyttu sniði. Þá miðast undirbúningur við ljósanótt í Reykjanesbæ áfram við það að hátíðin verði haldin. Það sama á við írska daga á Akranesi. Fjöldi viðburða á hátíða að venju á dagskrá í Reykjavík í allt sumar. Þar stendur ekki til að aflýsa neinu eins og sakir standa en gera má ráð fyrir því að stærstu viðburðirnir verði með breyttu sniði. Til greina komi að hafa fleiri minni viðburði og dreifa þeim inn í hverfinni við sumarið. Já, þessar samkomu takmarkanir hafa nú ekki bara áhrif á bæjarhátíðir, heldur ekki síður stór íþróttamót sem halda á víðsvegar landið í allt sumar. Hjá mér Sævar Pétursson, framkvæmdastjóri KA. Sævar, þið eru árlega með risastórt mót hérna á KA-vellinum og fáið þúsundir drengja til að spila fótbolta hérna. Hvernig er staðan á ennit mótinu í sumar? Staðan er pínu í pastuðu hjá okkur eins og er. Við erum þó búin að vera í samstarfi við KSÍ og nokkur önnur félög sem eru svona með þessi stærstu mót og erum að reyna að finna leiðir til að láta mótin ganga upp og vonandi skýrist það bara núna á næstu dögum hvað verður. Það er gríðarlega mikið í húfi, ekki satt, fyrir félagi eins og ykkur að halda svona mót? Jú, það bara hefur gríðarlega mikil áhrif fyrir öll þau félög sem koma að þessum mótum, bæja félagi bara hér á Akureyri. Þetta er gríðarlega tekjur sem fylgja, þetta er einu stærsta ferðamanna hefða vika ársins hérna á Akureyri. Þannig að þetta skiptir gríðarlega miklu máli í litlu samfélagi eins og okkar. Þið fáið yfir 2000 keppendur og líklega eitthvað annað eins af aðstandendum. Er þetta gerlegt að gera þetta? Já, eins og félögin að leggja upp með í dag að þá á að breyta móti aðeins í minni hólf þannig að spila kannski á fleiri völlum heldur en hefur verið gert hingað til og með því teljum við að það sé hægt að koma fólkinu fyrir innan þessa reglu sem að almannavarnir leggja upp með. Takk að kella fyrir þetta Sævar og með þessu kveðjum við héðan frá Akureyri. Já, takk fyrir það norðan minn. Í Kastljósi ræðir Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir við Kristoffer Oliversson, formann fyrirtækja í hótel- og gistiþjónustu stöðuna nú þegar að hótelin standa auð og margt bendir til þess að svo verði áfram. Þau ræða einnig væntingasamtakana til aðgerða stjórnvalda. Vigdís Finnbogadóttir fagnar nýræðis afmæli sínu í dag. Þó að afmælisdagurinn sé viðburðaminni en upphaflega var ráðgert, segist hún fegin því að dagurinn sé bjartur og fagur. Vigdís segir að sér þykir vænt þjóðina. Garðurinn var þétt skipaður fólki í júní fyrir 40 árum þegar ljóst varð að Vigdís Finnbogadóttir hefði verið kjörinn forseti. Við óskum Vigdísi Finnbogadóttur, nýkjörnum forseta Íslands, til hamingju, hún lengi lifi. Húrra! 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 Koronaveiran leyfir ekki slíkt fjölmenni og því voru mun færri sem kom í garðinn til að fagna 90 ára afmælinu með Vigdísi í dag. Þú átt afmæli í dag, þú
Í hæfilegri fjarlægð tóku fréttamenn RÚV afmælisbarni tali. Ég veit, þú trúir því ekki, mér finnst ekki dægilega gömul. Þetta er alltaf kannski ekki alveg svona sá afmælisdagur eins og þú hafði hugsað þér hérna fyrir nokkra mánuðum eða hvað. Ég er nefnilega ekkert ógulega hrifin af afmælisdögum svo ég var ekkert vona að hugsa út í þennan afmælisdag. Ég er bara fegin hann bjartur og fagur og ekki snjóþyngsli mikil og umferð greið landið. Mér er ekki bara vænt í þessa þjóð og ég er afskaplega lánsöm að vera fætt í stundingur. En hvernig gengur þjóðinni að takast á við koronaveirufaraldurinn? Íslenskri þjóð hefur alltaf tekist að fást við erfið verkefni. Hún hefur gengið í gegnum það í margar aldir. Og mér finnst þau kunna ákala vel að taka þessu sem að höndum ber núna. Ég hef farið afar varlega á þessum tímum. Ég vil ekki veikjast að þessara vondu veru. Ég unir mér vel við bækur og sjónvarp og að tala við í símann. Veður. Það lægir í kvöld og má búast víða við næturfrosti suðvestan gola eða kaldi á morgun. Bjart veður landið austanvert en skúrir vestan til. Hiti víðast á bilinu 2-10 stig. Sigurð Jónsson veðurfræðingur finn nánari veðrið þegar Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson er búinn að segja okkur íþróttafréttir. 500 milljónir munu renna til íþrótta og æskulýðsstarfs frá ríkinu í mótvægisaðgerðum vegna áhrifa koronaveirunnar. Guðjón Valur Sigurðsson segir það sérstaka tilfinningu að hafa orðið franskur meistari í handbolta í gær. Hann veit enn ekki hvert næsta skref á ferlinum verður. Og tilslakanir á samkomubanni frá 4. maí henta sérlega vel fyrir kylfinga. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu að til fréttana. Mikil andstæður með að leita og heims við ákvörðum Bandaríkjaforsetum að hætta fjárframlögum til Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar. Utanríkisráðherra segir þetta alls ekki tímapunktinn til þess að ganga frá borði. Stjórnvöld þurfa að veita skýr svör vegna þeirra sem missa vinnuna og eru nú þegar í lækkuðu starfshlutfalli, segir framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins. Félagsmálaráðherra segir skýrt að það megi ekki segja upp fólki á meðan að það nýtir hlutabótaleiðina. Danskir nemendur fóru í skólann í morgun en yfirvöld í Danmörku eru með þeim fyrstu til að opna skóla að nýju. Önnur Norðurlönd er einnig farin að aflétta takmörkunum vegna faraldursins. Listafólk, aðdáendur og vinir heiðruðu Vigdísi Finnbogadóttur fyrrverandi forseta á nýræðisafmæli hennar í dag. Hátíðahöld voru minni í sniðum en til stóð en Vigdís segist fegin að dagurinn hafi verið bjartur og fagur. Og svona rétt í lokin ætlum við að minna á það að klukkan 20 er þáttur sem heitir afmælishátíð til efni af nýræðisafmæli Vigdísar. Í þættinu verða falleg tónlistaratriði, ljóðalestur og þess sem að